Bosika Chikloni Pankora Trokarni, Odisha long Rielong, Digapahandi Police Station ke parlo, Gamjam Havaralong, Bas Humni Kachetong Pirajok, Bangkre Hinia Bangpubang Piatum, Apran, Kedam Nang. Lapen Bang nerkep Banki, areng keso hiring tangrak lopusi, Birta Ripon Long. Bhamkuru niwe Ganjama Havaralong kachetong pon hinia bas laki isi ki private bus lapen isi bangke Odisha State Road Transport Corporation bus posi pangthek ponlo. Birta kire dunlo tengke private bus abang Raya Gada Havar Berhampur anat pen kedam bomhor halapu Gudabari anat hupen OSRTC bus kebang bomhor si labang so kisung chetong ponlo. Odisha Chief Minister Navin Patnaik himpen labang so puthak ning duk cepat lang ponsi kithi ke jang lapen areng hu ke soduma hema sore tuma phan aning pathi dunglo kithi dunglo labang pubang phia hema sore tuma phan government himpen inu dolong lat ke thomana kera pajio dungpo lapen areng hu ke sodara tuma phan ake chopen si lang pon poputa lamcha chipi ponlo Humni bas kate wara tumang bong inu da phan ke si lang pon bomlo lapen inu da bangke adi malam penama thek ponong ledat pusi pachini pon lason si India President Draupadi Murmu chutame gangjam along la pusona kisung kachetong along kithi ke janga tuma pham ningduk chepak lang ponlo lapen areng hu ki sodona tum ana pham kimi da prangja phan anam hirjumeta hang pidunlo National Desk Report Karbiang Live